Hola, hola mis queridos seguidores. Los he extrañado mucho. Bueno, disculpen por no publicar nada por unas semanas, pero necesitaba, no sé, descansar un poco después de la meditación y también, como pueden imaginar, 10 días sin mí. Tenía mucho trabajo, tenía muchas clases que, bueno, puse justo después de la meditación y como mentalmente también tenía que adaptarme al mundo real porque 10 días sin hablar, 10 días sin el móvil, sin distracciones del mundo, claro, tienes que adaptarte un poco y sé que algunos de ustedes ya vieron el texto que escribí en ruso. Lo tradujeron como de alguna forma, ¿no? Para leer sobre mi experiencia. Yo sí puedo decir que ha sido una experiencia muy impresionante para mí, como brutal, y no sé si habrá dividido mi vida para antes y después, pero sí que para mí es algo especial y como estoy procesando lo que supe ahí, para poder implementarlo y practicar diariamente o al menos con una regularidad decente, sí, y de verdad cambiar para lo mejor. Voy a contarles igualmente en breves palabras acá. Ahora mismo estoy en mi ciudad natal porque ayer fue el cumple de mi mamá. En Kostromá estoy, sí, hace buen tiempo, justo ayer empezó a hacer un poco más de calor porque antes hacían 8 grados y era un poco ya frustrante. Justo, claro, hablamos mucho de meditación del tiempo porque es el ejemplo más típico de cuando no estás contento con algo que te da la vida y claro, cualquier tiempo es agradable, pero igualmente es que normalmente en mayo hace más calor y como hasta el 30 que hacían 10 grados no era normal. Pero hoy por ejemplo hacen 22 y ya se siente genial. Покажи-ка ее поближе. Вот такой раскотенок. Господи. Поиграйте с ней. Она... Сейчас мы тут с дороги. Угу. Я еще петухов хотела. А вот эта нога болит. Она никак не может целый месяц. Вот уж нога болит. Котеечку. Ну, котечка, ну посмотри, ну У нее когда сердце ты колотится, видишь, надо ага. ее в другой момент было выловить. Ну ладно. Чего, говорит, вы меня Покажись тут схватили? сначала на камеру быстренько. Вот вам еще так. Такая неспокойная. Бешеный. Я опять забыла, как она ее называет. Крошка. Крошка. Окрошка. Крошка. Наша мамочка. Такое ощущение, как будто бы она немножко слеповатая. Почему? Ну, она носится, вот тут она уже его не видит. Ну, может, у них такое строение глаз. Miren, yo fui a esta meditación porque era un consejo de mi socio amigo de Chile. Él lo hizo y claro, cuando lo escuché por primera vez me pareció algo medio raro porque yo nunca practiqué meditación así de como para practicarlo de verdad. Yo pensaba que la gente que está meditando están, no sé, callados ahí, perdiendo su tiempo. Pero he cambiado mucho de perspectiva, ahora sé para qué sirve y voy a contarles también cómo se hace, al menos como yo lo voy a hacer. Sé que hay muchos métodos cómo hacerlo, pero este que probé me impresionó porque era muy universal para todo tipo de gente, todo tipo de, o sea, religiones, qué sé yo, todo, ¿sí? Puede ser cualquier persona y pues puedes hacer eso, practicar para ser una persona más feliz. Y todo lo que hicimos era muy real, nada de, no sé si se dice en español exotérica, pero nada de como, cuentos de, ay, eso es milagro, o sea, cosas así. Con todo el respeto lo digo, pero no es una secta o algo como que tienes que creer ciegamente. Todo lo que descubres es básicamente sintiendo cosas con tu propio cuerpo y yo no me esperaba resultados así. No hay resultados, pero igualmente hay cosas que descubres y ahí pues
yo fui con un corazón abierto, como una hoja blanca, sin esperar nada, ni siquiera sabía qué es lo que vamos a hacer. Sí, yo me compré unas almohadas para meditar, dos, pero eran como un poco, me gustaría tener unas más suaves, pero ahí hubo, en realidad hubo muchas. Luego ya no, porque todo el mundo las cogió. Тетя, немного будет? Самое то. Двигается. Me van a creer, pero es mi plato más preferido de todos. Yo no sé por qué, pero me gusta mucho. Se llama zanahoria coreana. А мы на выпускном моем делали кораблик. Básicamente, ¿cuál es la idea? Sí, la idea principal era que estás así aislado, no puedes hablar con nadie de ahí. Las mujeres viven separados de los hombres, tienes ciertas reglas para seguir y cuando entras, pues firmas un documento que tú vas a, digamos, poner tus esfuerzos a tope, a 100% para llegar hasta el final, para no escapar y para seguir todas las reglas, porque al final hubo gente que no estaba callada, hubo dos amigas y al final las expulsaron, porque obviamente cuando vas a algo así y todos están esforzándose para no hablar y como están dentro de su mundo en este momento y alguien de repente empieza a hablar, eso es muy raro y bueno, yo lo entiendo que les hayan expulsado. Hubo más chicas que hablaban, pero yo no lo escuché tanto. La mayoría sí lo hacía súper bien. Hubo como 50 mujeres, más las mujeres que medio viven ahí o vienen para servir, para trabajar, ya no solo como participantes. Yo era una de las alumnas nuevas, hubo como 20 alumnas viejas y digamos 30 nuevas, y la parte de los hombres no sé, más o menos eran, no sé, 30, 40 hombres, también ellos vivían en su lugar, nunca hablé con nadie de ellos. Teníamos nuestro lugar para pasear. Si quieres ver las fotos, las puse en ambas redes, en Instagram y VK, Vkontakte. Y básicamente ahora ahí tenía que meditar 11 horas al día. Meditar 11 horas al día, y eso es muy difícil de imaginar. Si lo digo a una persona normal, y claro, yo no tengo un horario fijo, no tenía que, o sea, pedir vacaciones, digamos, para ir ahí a hacer esta meditación, pero sé que otra gente que está trabajando tomó sus vacaciones para hacer algo así y no todos lo pueden comprender. Pero si ustedes no lo comprenden, más o menos lo hago porque es difícil, ¿sí? Primero que nada, para hacer algo y ser más fuerte después de haber logrado esto. Yo pensaba que lo más difícil iba a ser estar sin móvil, estar sin hablar con nadie, entonces como que me imaginaba que tenía que pasear por ahí y estar, no sé, como a solas conmigo misma, con mi mente, y así como que empezaba a pensar cosas importantes de la vida o algo que no me podía confesar antes. Yo me lo imaginaba así, pero
no tenía tiempo para eso. Y cuando en realidad los primeros días te dicen levantarte a las 4, luego ir a meditar 2 horas, luego ir a desayunar, solo comida vegetariana, pero me encantaba la comida, de verdad, muy buena, muy como sabrosa y picante, me gustaba. Yo tenía suficiente comida, pero desayunabas a las 6:30 y luego te ibas, bueno, básicamente 11:30 almuerzo, y a las 5 de la tarde tienes como, ¿cómo llamarlo? No era una cena porque los estudiantes viejos que ya habían hecho este tipo de meditación solo tenían agua de limón, y nosotras sí teníamos frutas, solo plátano, manzana o naranja y té. Entonces no hubo cena. Los primeros días quizá era un poco más difícil y comías más que necesitabas, o pensabas que necesito comer más, necesito energía. Luego el tercer día ya sabía que era más que suficiente y no comía tanto. O sea, la cantidad, no necesitaba mucho más que normalmente. Y los primeros días observamos la respiración. No les voy a contar tanto de cómo se hace, pero la idea principal es importante compartir, que en Instagram también me preguntaban que, uy, ¿en qué piensas, qué reflexionas cuando estás meditando? Y que no reflexiono. La idea es no pensar y estar presente en el momento. Y como eso se dice mucho en todo tipo de yoga o retreats o meditaciones con aplicaciones, pero es que ahí lo primero que me sorprendió era que tenías que observar la respiración como es. No hacer algo más profundo o no hacer nada en especial, solo cómo estás ahora en el momento, estar observando tu cuerpo. Y empezando con la respiración porque es lo más grueso, digamos, lo más fácil de observar. ¿Sí? Tú sientes la respiración, cómo entra, cómo sale. Y la idea de los primeros días era volver tu atención acá. Entonces tú, en tus pensamientos, puedes estar en el pasado o en el futuro. También esta estructura de pensamiento me gustó mucho porque, claro, sabes más o menos, pero nunca lo tuve tan estructurado de verdad, cómo puedes ser feliz y qué es lo que te puede impedir de ser feliz. Vipassana se llama, por cierto. Se llama Dhamma y dhamma.org con H. Le voy a dejar el enlace en la bio, en la descripción del vídeo, pero ahí pone en inglés, quizá, no sé si lo puedes encontrar en tu idioma porque está en casi todos los países, hay 300 centros por todo el mundo, y no tienes que pagar para entrar. Su idea es compartir su método, que más gente y más gente lo pueda probar gratis, y luego si quieres pues te dejan darles dinero si quieres, pero solo después de haber pasado un curso. 10 días, ¿ya? Y pues o puedes estar en pasado o en el futuro con tus pensamientos, y eso no está bien porque luego lo divides otra vez en dos tipos de pensamientos, negativos y positivos. Positivos son cosas que te hacen sentir bien, pero no profundamente, sino que son placeres. Placeres, y cuando piensas en los placeres del pasado, tú quieres que pasen de nuevo o como que desees más de eso. Porque si no te vas a quedar pensando, no sé, en un momento romántico o en algo que, cuando estabas feliz, un momento, son más cosas pequeñas, ¿saben? Cuando te haces sentir, qué sé yo, feliz cuando alguien no está feliz, o cosas chicas que pues te hacen sentir bien, pero emociones así rápidas. Y luego la segunda parte son aversiones. Eso era deseo, y la segunda parte negativa es aversión, es cuando como crees negatividad cuando no vale la pena. Eso puede ser enojo, sí, cuando estás muy, no sé, enojado o te pones bravo por algo. O también son miedos, celos, envidia,
todo tipo de emociones que te hacen sentir mal, ¿ya? Y estos dos tipos de situaciones pueden ya haber pasado o pueden esperarte en el futuro y que tú esperes que pasen o no pasen. A todos nos pasó que nos imaginamos, no sé, por ejemplo, de repente, en ruso tenemos una palabra como накручивать себе, cuando tú piensas en las cosas que quizá tienen poca probabilidad de pasar, pero tú te piensas en lo peor y más peor y como que te montas una comedia, una película y te la crees y estás infeliz. Y más o menos esta idea me encantó. Si yo no lo podía dividir así, ok, hay cosas que deseo y no tengo, y hay cosas que me ponen infeliz, pero no vale la pena que yo me enoje, por ejemplo, porque me den un mal servicio en la cafetería. Y varias veces me pasaba y yo, pues resulta que tú, cuando estás en esta situación y pues estás infeliz, provocas negatividad por no haber tenido algo, no tener algo, o por estar enojado por algo, o tener miedo, tienes negatividad y con eso afectas a las otras personas. No solo te haces infeliz a ti mismo, sino que a las otras personas también, y sin querer o sin... O sea, después puedes arrepentirte, pero eso es porque no controlas tu cerebro, tus emociones en este momento. Y claro, yo sabía que se tenía que controlar. Yo sabía, tenía varios consejos para mí misma en mi cuadernito, lo leía por las mañanas, pero no era suficiente. Yo sabía que a veces lo abría y como que, ya, sí, y voy a hacer mis cosas y luego pues hago lo mismo. En algunas cosas ya era buena. Ya sé que a mí ha sido bastante fácil entrar a este curso porque yo no estaba con ansiedad o no estaba mal, no estaba odiando mi trabajo, odiando o no estaba fumando, por ejemplo, y sin poder dejar de fumar o algo así. Y sé que yo vivo normal, pero igualmente en el momento, o sea, yo por ejemplo tenía problemas con el enojo. Por las mañanas me enojaba siempre, toda mi vida por nada. Y por ejemplo mi novio sufría de eso y yo sé que él siempre como es más positivo y no es tan pesado como yo, pero en otros momentos él es pesado. Él tiene sus problemas, digamos, con eso. Pero yo sé que varias veces era muy negativo por nada. Sé que mi papá lo es y sé que viene también como de tu familia y bla, bla, bla. Algunas cosas que aprendiste durante la vida, pero otras que no sabes si esto está mal o no. O por ejemplo, cuando no te gusta que alguien esté de esta manera o que alguien haya hecho esto y te ofendes. Y eso de ofenderse, también sabía que Buda, pensaba que cuando lo ofendían, él, no sé, tomaba eso, que todo eso caía como a un río y no desaparecía y no llegaba a su alma. Pero ¿cómo lo haces de verdad? En esta meditación supe que para lograr controlar tus emociones, bueno, quiero decir tu cuerpo, porque tu subconsciencia resulta que está reflejada en tu cuerpo y eso no lo sabía. Yo pensaba que no podías controlar lo que está ahí en tu subconsciente y siempre me daba miedo, pero ahora sé que sí lo puedes controlar y al menos verlo, al menos observar y saber qué está pasando. Para eso se necesita práctica y tiempo en tranquilidad, con los ojos cerrados y observando las sensaciones de tu cuerpo nada más. Entonces, en este momento cuando estás ahí, primero tenía problemas con estar sentada todo el rato, tantas horas al día, porque tienes pausas, pero son chicas y como que son muchas horas, de verdad, 11 horas al día, es muchísimo, no tienes otras cosas que hacer, solo comer, dormir un poco, volver, caminar y pues meditar. Y ahora sé que solo con esta cantidad de práctica te acostumbras y al menos sabes que es necesario, que en 15 minutos no va a alcanzar, que es práctica, es como músculos, tienes que entrenar tu mente, porque me gustó mucho la comparación con
elefante salvaje, que tu mente es un elefante salvaje y te va a llevar a no sé cualquier lado si no lo controlas. Tienes que aprender a controlarlo. Así para mí tiene sentido, ¿sí? Porque antes el verbo meditar era como muy, qué sé yo, para mí no tenía sentido porque yo pensaba que era muy de fake marketing y ¿qué haces con eso? O sea, meditar, bla, bla, bla. No, ahora sí tiene sentido. El día 4 nos dieron la técnica de Vipassana. Era, bueno, básicamente observar sensaciones del cuerpo primero de una zona muy chiquita para sentir, sí, sentir de verdad sensaciones muy sutiles. Porque, por ejemplo, me duele la pierna porque estoy sentada por 2 horas, es algo muy grueso, ¿sí? Y necesitábamos enfocar nuestra mente en cosas más chicas, más sutiles, más sutiles, más sutiles. Y pues, como dijo Buda, como practicó él, y pues la idea de esta práctica al final era así que las cosas que tú ves, las cosas grandes, así de que te afectan, desaparecen. Cuando las observas sin esta negatividad, si te duele pero no empiezas a enfadarte, enojarte, sino que dices, bueno, me duele la pierna, vamos a ver cuánto va a pasar, ¿sí? Cuánto tiempo va a quedar conmigo, desaparece. Es un milagro para mí, yo no lo sabía, no sabía que así podías controlar tu cuerpo y que en realidad todo lo que nos parece frustrante o tan deseado es que no es tan importante, no tiene sentido porque lo dejas de sentir. Cuando te calmas, lo dejas de sentir. Y así me pasaba con la pasión, porque yo pensaba que era algo bueno y todavía tengo varias preguntas en mi mente, ¿saben? Pero estas preguntas me gustó que las contestas practicando. No preguntas que te contesten, tienes que descubrirlo tú mismo y ahí con el dolor o con el cansancio de estar practicando, pero con la fuerza de seguir adelante y te calmas y te calmas y te calmas y más horas y estás ahí y te vienen las respuestas. Es mágico, ¿sí? Y pues resulta que las cosas que te traen la verdadera felicidad no son estas, no es el deseo, no son las pasiones, no son los helados y a veces es muy difícil controlarte y no lo puedes ver. Cuando estás dentro, pues estás como muy en la situación, no lo puedes ver. ¿Sí? Tú piensas que ese sentimiento es lo mejor que me puede pasar, es lo más importante, pero al final es muy difícil de controlarte. Y con los días yo practiqué más y tuve más cosas sorprendentes. Si quieren pueden googlear la palabra Vanga. Vanga, creo que sí. Ayer estaba traduciendo esta palabra porque no sabía cómo decirla. Básicamente, tú sientes menos y menos de estas sensaciones gruesas y sientes cosas más sutiles. Rastvaryatsa. En español. Disolver. Rastvarenia, disolución, algo así. Disolución. ¿Sientes eso de tu cuerpo? Vanga se llama. Y no lo sentía 100% todavía, pero sentí como un 60%. Y yo no sabía, no podía hablar con nadie, no sabía cómo reaccionar. Y resulta que cuando paras de crear negatividad y estás practicando, están saliendo de tu subconsciente las cosas que estaban guardadas ahí muy profundas. Y empiezas a sentir dolores físicos, pero no dolores, sino que sensaciones raras, por ejemplo, fiebre de repente o no puedes dormir, ansiedad, todo eso te sale. Y yo tengo sueños también conscientes porque escribo mis sueños ya desde hace 4 años. Si les interesa este tema, hace mucho que quiero hablar de eso.
Pero yo tengo sueños muy reales. Entonces en estos sueños ahí también veía cosas y como sabía que, me sale ahora, sabía qué sentimiento muy profundo me salía y ahí como que te quitas el peso. Les prometía no hablar mucho, pero es muy interesante lo que sobreviví ahí y es muy difícil de explicar a otras personas porque lo descubres tú mismo. Sí, lo tienes que descubrir tú mismo y va a ser a tu manera, van a ser tus cosas que tendrás que recordar o vivir. Pero para mí me sorprendió que también yo pensaba que iban a aparecer en mi mente las imágenes muy negativas, muy que no quería recordar. Pero al contrario de las situaciones que me daban como, ay, no quiero recordar de estos tiempos, yo pensaba algo bueno. Yo pensaba, Katia, pero en estos momentos estabas tan feliz, ¿te acuerdas? Pero esto también te daba algo, te estabas, no sé, contenta por eso, o no solo era algo malo. Y eso también como me dio más fuerzas. Lo puedo enfrentar ahora. Tengo entendido que no es tan fácil. Cuando yo salí, yo pensé, ahora sé cómo vivir la vida, todos son tontos. Bueno, no así, pero como que querías compartir eso, que hay una manera para ser más feliz. Todo lo que aparece en la vida aparece para desaparecer, por eso todo es anicca, todo es inconstante. Y con eso como salí pensé, ya voy a vivir otra vida. Los primeros 2 días estaba súper feliz, estaba medio volando sin esperar a nada, súper feliz de ver a mi novio, a todos, hablar con mis papás que me dijeron que estaban orgullosos de mí. Y estaba tan feliz caminando por este parque, disfrutando de la comida, no necesitaba nada, no tenía ganas de ninguna comida mala después de haber pasado 10 días sin comer cosas ricas. Al contrario, muy calmada, como yo estoy feliz con lo que tengo. Con el tiempo, con la vida normal, el trabajo, eso vuelve a la normalidad. Yo medité la mitad de los días seguro de estas semanas, 1 semana y medio, algo así, que salí. Un poco más de 1 semana. Y yo de verdad me gustaría practicar más. Ahora necesito entrar como quiero entrar a este estado cuando voy a tener ganas de practicar. Ya no es como algo obligatorio. Sé que va a cambiar mi vida para lo mejor. Y en un conflicto ya me supe controlar mucho mejor que antes porque lo miras como... No te involucras, porque cuando te involucras es muy fácil herirte y luego empiezas a crear esta negatividad ya por responder. Y si no reaccionas y solo lo observas, eres mucho más fuerte, más invencible, vas a ser mucho más feliz sin estar sufriendo por cosas tontas. Es que me da pena que no lo enseñan en los colegios porque es mucho más importante que saber inglés, es mucho más importante que varias cosas, sentirte feliz y contento y fuerte. Así que así es más o menos. Voy a contarles qué tal me va, pero estoy muy feliz de haberlo hecho, estoy muy contenta que lo pude hacer porque hubo chicas que no pudieron, se escaparon. Es difícil, ¿eh? Tienes que estar mentalmente muy fuerte y sin tener miedo a este tipo de cosas. Todo va a pasar. Dale, estamos en contacto. Ahora ya espero compartir más cosas. Estoy en mi ciudad natal. Quizá voy a grabar algo afuera porque está muy lindo. Sí, en 1 semana también comienza mi curso otra vez. La semana de ruso acelerado. Si te interesa, ves al sitio web.rusoconkatia.com para también apoyarme en estos momentos que no puedo recibir dinero de otras partes, ni siquiera de este YouTube. Pero bueno, no estoy triste por eso. Pero estaré feliz de ver mi nuevo grupo de ruso. Así que si tienes ganas de empezar desde cero, te espero ahí. Y nada, estamos en contacto. De verdad los extrañé y a ver qué me cuentan. Sí, también sus ideas de lo que pueda darles acá como contenido. Más entrevistas sí que habrá.